Tere õhtust, head vaatajad! Suur debatt on Eesti televisiooni ekraanil tagasi ja järgmise tund aega väitleme siin stuudios ilmselt üsna särtsakalt, sest põhjust on. Tõepoolest, ilmad on läinud jahedaks ja avalikus vajab kindlustunnet, et gaasi ja elektrivarustus on tagatud ka nüüd, kus selgub, et LNG laeva ikkagi ei tule ja mis siis saab meie rekordtempos rajatud kaist. Esimene stuudio alustab. Ja koalitsiooni poolt on hea meel tervitada Kristjan Järvanit Isamaast. Tervitsed. Jevgeni Ossinovskit, sotsiaaldemokraat. Tere õhtust. Ja Kristen Michal Reformierakonnast. Tere õhtust. Ja opositsiooni rasket end tänuväärsed tööd teevad stuudios Martin Helme Ekrest. Õhtust. Ja Taavi Aas Keskerakonnast. Tere õhtust. Tere tulemast veel kord kõigile ja sissejuhatuseks nagu ikka palun umbes ühe minuti jooksul. No Taavi Aas, ma pean teatud mõttes alustama komplimendiga, et vaid mõned kuud pärast ministriametist lahkumist selgub, et peaaegu kõik energeetikas on olnud tegemata ja nüüd veel siis enda pärandile katse umbusaldust ka esitada, et suurepärane näitlejameisterlikus. Suutsime üllatada. Ei olnud ju tegemata, tegelikult ju leping, kui mina ministriametist lahkusin, siis leping soomlastega kehtis. Nii, aga umbusaldus põhjus tekkis siis nüüd üle öö? Umbusaldus põhjus tekkis sellest, et oli täiesti arusaamatu, kuidas sündis lepingu muutus. Sündis nii, et isegi siin koalitsiooni kaaslased ei teadnud, et seda on muutma hakatud. Nii et ma arvan, siin põhjust umbusalduseks oli küll ja küll. Martin, mis mõte ikkagi Riina Sikkutit täna umbusaldada oli? No esiteks oli teada A, et see ei lähe läbi ja teiseks B, kas kogu selle kobargekke arhitekt ei seisa mitte ikkagi teie kõrval? Mõte oli väga selge. Ma toon ikkagi välja need kaks asja, mille eest me teda umbusaldada tahtsime, mis olid tekstis sees, mis olid kõnedes sees. Riina Sikkut on korduvalt avalikusele valetanud. Valetas jätkas täna Riigikogus tuimalt valetamist. Ja teiseks loomulikult, tema on täna see minister, kes vastutab energiakindluse ja varustuskindluse eest ja varustuskindlust meil ei ole. Üks kõik, mis vahtu siia juurde räägitakse, me seisame silmitsi olukorraga, kus meil uuest aastast gaasi kättesaadavus ei ole täna ikka veel selge ega tagatud. Nüüd ma olen nõus sellega, et see ei ole Riina Sikkuti üksinda tehtud käkk. Eelkõige tuleb vaadata siin nii peaminister Kaja Kallase otsa, kes oli peaminister nii Taavile kui Riina Sikkutile ja tuleb vaadata Taavi Veskimäe otsa ja tuleb vaadata Timo Tatari otsa, aga Riina Sikkut on see, kes vastutab selle eest, et asjad tehtud saaks ja see ongi ministri kõige suurem vastutuskoorem, ongi tema peal. No Jevgeni Ossinovski, nüüd oli hea uudis ja halb uudis korraga, et Sikkutile laote nii koormust juurde, kui võeti seda ka natukene maha, aga ma küsiks üldse niimoodi, et kas teie tunnete seda LNG saagat vaadates pisut piinlikust ja tunnistate, et Sikkutil on väga suur roll selles? Ei üldse mitte. Üle aastate on Eestis majandusminister, kes on asjatundlik ja saab aru, mida ta juhib. Seegi on, ma arvan, keerulisel ajal suur pluss. See, et Taavi Aas kunagi suutis kuidagi aru saada niimoodi, et soomlased suure raha eest rendivad ise endale laeva ja siis meie võiksime selle kuidagi jõuga endale tuua. Noh, näitab veel kord seda Taavi Aasa energeetikaalast pädevust, mida me oleme muudes valdkonnas ka näinud nende aastate jooksul, kui ta seda valdkonda on juhtinud. Tervikuna taaskord, et gaasivarustus on tagatud nende ostudega, mis on tehtud, nende ühendustega, mis meil on oma partneritega ja loomulikult, kui see kai saab valmis Soome pool ja Soomes laev on, siis loomulikult me saame seda ka kasutada juhul, kui meil selleks vajadus peaks olema. Aitäh siis seotseks. Kristjan Järvan, kas te näete Riina Sikkutil mingit vastutust selle üsna piinlikuks kujunenud LNG laeva saaga ümber või on ta ikkagi puhas nagu prillikivi ja peaks ikkagi pilkudega vaatama hoopis sinna opositsiooni poole, kus seisab näiteks Taavi Aas? Ma arvan seda, et juht vastutab alati sellest, mis tema valdusalas siis toimub.
aga tõsi on ka see, et tegelikult need kaardipakk oli ennem juba jaotatud, et nii endise valitsuse poolt kui ka tegelikult Eleringi poolt, et kuidas see need lepped seal oma vahel tehti, et tegelikult objektiivselt ei olnud, ma arvan, et minister Sikkutil siin midagi paremini teha. Küll on aga teema see, et kuidas me kommunikeerime seda, et kui me ütleme, et noh, minister ütleb, et ta juba teadis juulikuus, et seda ei tule, et siis see natuke võib tekitada küsimusi. Aga ma arvan, et täna me oleme siia ikkagi eeskätt kogunenud just elektrist rääkima, et vaadates neid analüüse, mis on nii Eestis tehtud välismaal, et tegelikult siin piirkonnas on piisavalt kaasi, aga elekter on küsimus ja ma arvan, et see on pikaajaliselt tekkinud probleem, mitte ainult siin roheenergeetikaga, lihtsalt on unustatud ära, et tegelikult roheenergeetikaga peab alati juhitav võimsus kaasas käima ja tegelikult me ei ole siin peale Juhan Partsi eelmise kümnendi alguses ühtegi uut jaama ehitanud ja tegelikult täna see plaan, et me ostame lihtsalt väljas sisse odava elektri, see oli kahjuks igal riigil plaanis ja tegelikult see ei vasta reaalsusele. Sisse otsuks aitäh. Ma ei tea, mis plaaniga minister Järvan siia tuli, aga meil on saatejuht Trollaga küll terve oma agenda siin ja meil on neid saatekülalistega päris täpselt jaganud. Aga Kristen Michal, peaminister, ütleb, et kogu see LNG teema on pisut üle fetisseeritud. Teatava õelusastmega võiks küsida, et järsku soojus, elekter ja tsivilisatsioon on ka üle fetisseeritud. Noh, ma ütleks niimoodi, et eks seda paanikat muidugi on energeetikas praegu rohkem kui vaja oleks, esiteks. Paanitsejaid eeskätt, jah, ma näen siin meie vastas pilkudega vaatame sinna poole. Valimised on nelja poole kuu pärast, nii et eks seda lage värvitakse mustaks. Selle laevaga ju, noh, ütleme need, kes valdkonda järgisid, oli jutt, et ta tuleb Eestisse, on Eestis, läheb Soome. Noh, nüüd läks otse Soome. Ja ütleme, et ega see Taavi Aasa aegne ja võib-olla ka hilisem selline riigi ettevõtjate vaheline avalik debatt ka nagu palju kaasa ei aidanud kindlusele, et soomlased, Soome saatkonnad suudavad ka tegelikult lehte lugeda, eks ju. Nii et see on esimene pool ja teine pool on see, et ega siis tarbijate inimeste jaoks on ikkagi oluline, kas kaas on tagatud, täna kaas on tagatud ja noh, ainukene sõnum, mida mina valdkonna inimesen ootangi ja seda on nagu valitsus täna andnud, sellega ka minister Sikkut tegeleb, on ikkagi see teadmine, et need, kes varustavad Eesti tarbijaid kaasiga, saavad sellele terminaali eelis juurdepääsu. Kui see on tagatud, ma arvan, on hästi tehtud kaup ja seda võimsust on enam kui küll nii Soome kui Eesti jaoks. Kuulge, küsimus kõigile. Kes siin stuudios veel teadis juba suvel, et seda LNG laeva Eestisse nii kui nii ei tule? Soomlased on selle kinni maksnud, endale broneerinud ja tegelikult noh, käib mingisugune varjuteater avalikusena. Taavi tõstis esimesena käe. Taavi Aas teada. Jaa, ma tahtsin selle kohta öelda, mis Jevgeni ütles, et jõuga soomlastelt laev siia. Et ei olnud kokkulepe, oli see, et laev tuleb sinna, kus Kai saab esimesena valmis. Ja see kokkulepe veel 3. juunil, kui minu ametajag lõppes, kehtis. Aga te päriselt uskusite seda, et soomlased maksavad selle kõik kinni ja siis saadavad laeva meie poole või? Ma teadsin seda juba ammu tegelikult ju, või seda teadsid kõik, et soomlased selle laeva võtavad nii ehk naa ja omale võimekuse loovad nii ehk naa. Milles meie siis võtta oligi selles, et tuua see laev kõigepealt Eestisse, kuna Eestis saab kai kõigepealt valmis. Kusjuures seda on ju kinnitanud ka veel siin koalitsiooni esindajad sügisel, et jah, et laev tuleb Eestisse ja küsimus selles umbusalduses oligi selles, et kuidas äkki tekis see pööre, kes seda arutas, kes otsustas. No. Ma tahan siin paar asja kohe vahele öelda. Esimene asi. Taavi Aasa ajal tehti paperi peal leping, kus öeldi tõepoolest, et seal, kus sadam saab ennem valmis, sinna tuleb laev. Selle soomlased lubasid ja siis nüüd kõik räägivad, aga me ei uskunud Soomas. Riina Sikkutil tänasel valitsusel ei ole ühtegi paperi peal, mitte mingeid kokkuleppeid, mitte millegile, et kui sa, Kristen, räägid sellest, et nüüd me oleme kokkuleppeid, ei ole kokkuleppeid, mingeid kokkuleppeid, mitte kusagil ei ole, mingeid pabereid alla kirjutatud ei ole. See sama soomlaste raha koostatud laev, mida me algul uskusime, et tuleb meile, nüüd läheb Soome, nüüd me usume, et sealt Soomest nad jagavad meiega kaasi, et millel meie usk põhineb. Ja ma tahaks seda võimsuste kohta öelda, selle võimsusega bluffitakse kogu aeg. Jälle siin samas just tulime, eks ju, Riigikogu saalist, kus see umbusaldus oli, muide Riina Sikkuti umbusaldamise poolt hääletas 40 saadikut ja teda toetas ainult 3 saadikut, nii et ikka päris häbiväärne skoor. Aga jälle räägib meile Riina Sikkut sellest, kuidas võimsused on olemas. Vabandust, võimsused on
inimeste eksitamiseks räägitav jutt, see, et kuskil Inčukalnsis on olemas mahuti võimsus, mis meid kõiki ära katab, ei loe sellepärast, et ta ei ole täis. See, et Soomes on olemas suur võimsus sadamal, mis katab Soome, see ei loe, sest et seal ei ole kaasi sees. Mul on ettepanek, läheme viiluda kaupa. Mul on natukene sellist kõvaketta kärsa, mis toimus minu peas näiteks nüüd küll, sest kui ma vaatsin tänast debatti, siis... Ma sain aru, et Sikkut pigem ikkagi ei teadnud ja tegemist oli valesti sõnastatud väitega, et ta teadis. Aga praegu ma kuulsin Taavi Aasa, kes väitis, et ta ikka natukene teadis. Et Jevgeni Ossinovski, kas siis teadis, kes teadis, mida teadis? See kõlab natukene nagu Mehiko seriaal juba. Ma sain ka aru, et Taavi Aas tegelikult teadis, et seda laeva siia tules. See oli minu jaoks kindlasti selle saate praegu kõige ootamatum avaldus. Ma ei ole kordagi öelnud, et aga... ma teadsin, et laev siia tuleb. Ei tule. Ja. Kas see on erakordselt oluline? Ei. Varustuskindlus on Eesti jaoks erakordselt oluline. Kes teadis, millal teadis? Me peame lahendama praegu energiakriisi. Meil on küsimus. Neli päeva ennem seda, kui tuli see uudis, et läheb Soome, ütles kõigi rahva ees ühel konverentsil, et tema, et laev tuleb Eestisse. Neli päeva ennem seda ta rääkis meile, et tuleb Eestisse. No see on see koht, kus ma ütlen, et tema põhiprobleem on see, et ta eksitab avalikust. Aitäh. Lihtsalt korraks, ma annan sõna tagasi Ossinovskile. Ma lihtsalt kõigile, et võtame lonksu vett. Ministrile umbusalduskatseid ei ole Riigikogus iga päev. Ja väita, et see on ebaoluline sündmus, ei ole kindlasti saate ühtida. Ebaoluline see, et kes millal me rääkis, meil on praegu energiakriis, mida me tulime siia arutama. Me peaks rääkima sellest, kuidas seda lahendad, mitte, et kes millal eelmine valitsus midagi valesti tegi ja mis praegu valesti on. Kuidas me edasi läheme? Ja see tuleb üle... Aga teeme nii, et Kristjan Järvan juhib edaspidi oma saateid ise, aga Jevgeni Ossinovski jätkab nüüd. Ma nii palju sellega nõustun, et ühelt poolt, et kahtlemata kommunikatsioon oli segane. Ja selles mõttes, kas ta oli segane juhuslikult või see oli teadlik, teatud taktika, mis oli valitud, et sellisel viisil kommunikeerida seda, mida siis loodeti, et äkki juhtub. Aga teati tegelikult, et ei juhtu, nagu Taavi Aas praegu ütles, et mina ei oska seda öelda, mina pole nende asjade juures olnud. Nüüd, mis on oluline minu mõelest tõepoolest selles kontekstis on see, et kui nüüd selle töö ja tegemiste tulemusena peaks juhtuma see, et Eestis ühel hetkel kaasi ei ole, no siis on tõepoolest põhjust vaadata peeglisse ja vastutada nii poliitiliselt kui ametkondlikult nendel isikutel, kes siis tõepoolest jätsid vajalikud asjad tegemata. Täna on riik kinnitanud läbi oma erinevate ametkondlike suude, et meil on tegelikult kaas olemas. Turuosalised, kes seda kaasi pakuvad, on öelnud, et meil ei teki seda probleemi, kui ei juhtu mingisugust on ju erakorralist asja, et toru õhku lastaks või mis iganes, eks ju. Loodetavasti seda ei juhtu. Ja sellest tulenevalt on minu mõelest me oleme saavutanud olukorra, kus meie piirkonnas on tekkinud täiendavalt kaks LNG-terminali. Meil on tekkinud uus kaks kaid ja siis üks terminal. Kui me tahame lähiajal ilmtingimata endale seda täiendavat laeva või terminali rentida, me võime seda protsessi algatada. Küsimus on, kas see hind on seda väärt ja mida ta meile juurde annab. Tänane hinnang on olnud see, et ta meile täiendavalt midagi juurde ei anna. Kristjan Järvan, kust ikkagi tuleb see kindlus, et Eesti sellele kaasile, mille laevatäie Soome endale nii-öelda rentinud on, ligipääsu saab. Konkurentsiametit kuulates ei tundu see sugugi kindel, et mingisugused erandid Eestile tehakse. Esiteks, kui me vaatame juba seda, mis piirkonnas, kui palju meil kaasi on, ma räägin Baltikumist, jätame selle torukorras kõrvale, siis on juba enam-vähem kaetud. Kui me vaatame septembrit, eelmine aasta, see aasta, tarbimine on vähenenud 40%. Loomulikult see toru töötab ja see on objektiivselt põhjus selles, et see toru läbi laske võime. Kui me vaatame seda, kui palju tegelikult siis Soome tarbib, et see ületab oluliselt seda mahtu, mis see toru on võimalik üle anda. Et selles suhtes jällegi, ma arvan, et see on sekundaarne küsimus siin hetkel. Mingit mured kaasiga ei ole. Kõik Eesti analüüsid, välismaa analüüsid näitavad seda, et kaasivarustus siin piirkonnas on olemas. Ja Marti Hääl käib ja räägib kõigile hirmu jutte lihtsalt, et ma arvan, Marti Hääl on see teema tõesti, et eelmine valitsus sõlmis mingi arusaamatu lepingu
ja nüüd tegelikult see valitsus peab sellega tegelema, et kes siin Elering ja tegelikult eelmine valitsus, et ma kuidagi sa lahti tundes, et minister Kristjan Järvan on tulnud oma elu esimese stuudio suurde debatti kuidagi vasaku jalaga. Parema jalaga ikka. Ja kahtlemata on see protsess, millest siin oli tähelepanu juhitud, et see, kuidas riik on suhelnud ettevõtjatega Taavi Aas ajal, see kindlasti tekitab küsimusi, et see pole olnud viisakas väärikas ootused, ei ole alati vastanud ja see kõik vastab tõele. Aga mis on veel muutunud, on võrreldes suvega, on see, et tegelikult gaasivarustatusega kogu Euroopas on olukord parem kui kardeti, et ta suvel võib olla. Kristjan Michal, siiski juhtunud. Selle koostöö kogemuse peale mõeldes, meil seisavad energeetika sees erakordselt suured väljakutsed, mida riik ja ministeeriumid üksi ei lahenda. Me peame tegelikult uusi tootmisvõimsusi hakkama püsti panema ja me räägime neist ka mõne hetke pärast, aga miks peaks eraettevõtted pärast sellist kogemust riigiga õndsalt koostöösse minema, kui neile piltlikult öeldes müts pähe tõmmatakse ja tuleb leppida siin 10 miljoni eurose kahjumiga. Mm-hmm. Ma kõigepealt kommenteerin eelmist küsimust, siis vastan selle peale, et mul oli enne ka käsi püsti, et ma endiselt ütlen, et Martin 3 senti Helme siin tegelikult ja oma valijate kaudu tegeleb hirmutamisega. Loomulikult gaasivarustusega on riskid, alati on kogu su mistahes energeetikasüsteemis on riskid. Sellest pole mingit kahtlust. Aga öelda, et laev, mis pidi siit läbi tulema, on nüüd Soomes, et me ei või usaldada isegi soomlasi, vaadake, see on täpselt see, et otsitakse vaenlasi igalt poolt mujalt. Vaenlasi leitakse Kaja Kallases, von der Leyenis, Euroopa Liidus, Martin Heremis, soomlastes. Läheb natukene laiaks. Ei, see ei lähe laiaks. See on tegelikult selles kontekstis väga oluline, et kuidas me sellesse suhtume. Ma arvan, me saame hakkama. Euroopa Liit ja meie naabrid tegelikult toetavad üksteist. See on esimene pool. Teine pool nüüd, mis puudutab koostöökogemus, siis veel kord, ega siis ka parimas usus algatatud mistahes projektid võivad minna liiva. Kui me vaatame nüüd tulevikku, siis see, mida ettevõtjad ju tahavad. Täna tegelikult menetletakse suuri uusi tootmisvõimsusi 13 aastat, 6 aastat. Tegelikult tahetakse, et need oleks tehtud 1-2 aastaga nagu naabrite juures. Sellised asju tahetakse. Tuumajaama puhul tahetakse, et seda punast bürokraatia linti lõigatakse, et see jõuaks paar aastat kiiremini valmis. Seda tahetakse tegelikult, et riik ei tõllerdaks ees. Ja see, mida Taavi Aas uskus või teadis, minu mõelest seda saab hiljem klaarida, aga ma väidan seda, et kõik, kellel on energeetikas taimu, saavad ju aru. Kui 80% tarbitakse Soomis ja 20% siin laepidi siit läbi tulema, siis meie jaoks on küsimus, et meil on olemas see gaasivarustus. Seda unistust, et me hakkame rohkem tarbima gaasi, kui Soome ärme endale võtta, see on sõltuvus. Kuulge, aga klaarim sellise ära. Martin Helme, mis see mure ikkagi oli siis? Esiteks, 3 senti elektri eest ongi võimalik. Ei olete tõestanud seda, et see ei ole võimalik. Kui meie saame võimul, siis ma tõestan teile ära, et on võimalik ja selle jaoks ei ole valijatel vaja muud teha, kui anda meile see võimalus. Nüüd mind väga, muidugi me ei saa soomlasi usaldada. Soomlased tõmbasidki meile ju praegu mütsi pähe, rikkusidki kokkulepet. Ja selle jaoks, et mitte seda tunnistada, käis tänane valitsus aastal terve suve läbi ringi ja ütles, et ei, kõik on korras. Nüüd, mis puudutab seda, et eraettevõtetele tehti tünga, ma ütleks, kõige suurem tüng on tehtud Eesti maksumaksjale. Et ehitatakse sadam, mida kasutusele võtma ei hakata, siis makstakse see kinni, siis makstakse Eesti maksumaksja rahaga veel kinni ühenduse loomine selle jaoks, et saaks soomlastele teha liitumine seal. Et meile niimoodi tehakse siin praegu külma, et see on õudne. Kas seda terminali poleks pidanud ehitama või seda kaid nii-öelda? Mina ütleks selle kohta, et viga tehti juba kevadel, siis kui lükati tagasi pakkumine Põhjasadamast, millel oli kai valmis ja oli vaja ainult toru ühendada. Seda toru ei ole siiamaani ühendatud sadamale. Vaha lugu, sadamale. Aga Balticconnectoriga ja ohualaga. Kas ta on Martin, 7 kilomeetri... Vabandust. Sinu plaanid on kõik alati nagu laboratooriumis kuskil. Peter Ennitsa plaanid. 7 kilomeetri kaugusel ei tohiks väga suurt kohe teha. Peter Ennitsa üks sadam, see, mis nüüd ehitati ja teine sadam, mis nüüd mis oli juba ammu valmis, on 11 mõne kilomeetri kaugusel. See jutt, et Balticconnectori pärast pidime me ehitama 50 miljonist uue sadama, ma ei tea, kellele te räägite. Martin, aga teete täitsa üksi selle jutuga, sest Taavi Aas koraputab peatsi. Ja muidugi, sest selle vea tegigi tema või nende valitsus, et hakkame kiiresti ehitama uut sadamat, kuigi meil on see sadam valmis, mis võiks juba vastu võtta, aga toru ei ole kummaski. Aga ma tahaks lihtsalt ka veel seda öelda, et
aga et see jutt on... piirkondlikust kaetusest on inimeste eksitamine. Mm-hmm. Ei ole mingit piirkondlikku kaetust. Soomlased ütlevad, me oskame lugeda soome keelt, soome lehti. Soomlased ei ole kunagi rääkinud sellest, et nad hakkavad seda gaasi jagama. Soomlastele tuleb see üks laev jaanuaris ja see katab ära nende ühe kuu varustatuse. Ja see jutt, et aga võimsus võimaldaks kogu soomlaste vajadused ära katta. Võimsuses ei olegi küsimus. Selles, et kas sinna laevasid tuleb ja kas nendel laevadel on gaas peal. Selles on küsimus ja seda ja, ei ole täna. Kuulge, me otsapidi elektri hinna juures juba oleme, aga nüüd tahaks aru saada, et millist oma viga Taavia seekord tahab ümber lükata. Mul ei ole midagi ümber lükatud. No, äsja Martin Helme ütles, et see on teie viga. Seda viga ei olnud. Jah, me võime sellest Põhjasadamas ka rääkida, see läheb küll väga tehniliseks ära, aga põhimõtteliselt Põhjasadamasse kaaluti ka Põhjasadama varianti, aga paraku sinna seda ei ole võimalik tulenevalt ohutusest rajada. See oli põhjus Põhjasadamal. Nüüd veel kord, Jevgeni ära väänamus aru, ma pole kunagi öelnud, et ma teadsin, et laev läheb kohe Soome. Ma ütlesin, et ma teadsin, et soomlased endale võimekuse loovad ja laeva soetavad. See on see, mis ma ütlesin. Ära vääna sõnu, et ma oleks teadnud, et laev läheb Soome. Kokkulepe oli, et laev tuleb kõigepealt siia. Ja nüüd sellest, kas kaasist jätkub või ei jätku. Selge on see, et kui see laev läheb detsembris, loodame, et see on detsembris, kui ta kohal on, siis see laev ei hakka kohe kindlasti kaasi ümber töötlema täisvõimsuse. See võtab aega, kuni see täisvõimsus saavutatakse. Ja paraku on just nimelt see, et jaanuar ja võibolla ka osa veebruarist jääb sellesse aega, kui see laev täisvõimsusega ei tööta. Ja see on see meie riskikoht, et sellest ei pruugi aidata. Ja täpselt õige, nagu te ütlesite, konkurentsiamet on teinud õige tähelepaneku, et tegelikult selline leping, et kellegile luuakse kuskil mingi eelis, see leping ei ole põhimõtteliselt õiguspärane. No paistab, et gaasimolekul järgib ikkagi väga selgelt koalitsiooni ja opositsiooni ridasid koalitsioonis, siis leitakse, et molekule on piisavalt ja need on ka Eesti tarbijad keskütte kateldes, kui vaja ja opositsioonis ollakse kahtleval seisukohal. Kui see on päris kokkuleppe leidnud. Ja Taavi Aas pole ühtegi viga teinud sellest. Aga lähme edasi. Lähme siis sellega edasi. Ja nii on. Ma saan aru, Kristjan Järvanile läheb ikkagi see 3-sendine elekter väga korda, et kumb siis nüüd paremini arvutab, kas Martin, kes lubab 3-sendiga või siis teie, kes tõite mõnevõrra kallima universaalteenuse? Selles suhtes, et see muinasjutt on ju väga lihtsalt tükkideks lastav. Et me vaatame neid andmeid, mis on Eesti Energia ametlikult esitanud, vaatame neid andmeid, mida on tegelikult konkurentsiamet ametlikult kontrollinud. Ja seal me vaatame, et tegelikult juba kütuse kulu on üle 3 sendi. Me vaatame, et tegevuskulud on siin 1,4 senti. Kulum on 1,4 senti ja tegelikult ilma igasuguse keskkonnatasudeta, kui sa räägid nüüd sellest, et põlevkivi keskkonnatasu on sees, siis see on 0,4 senti. Kõik need asjad, muud asjad on seal tööjõukulud. Et ühesõnaga jälle mingi piimajaed ja pudrumäed. Ja tegelikult Isamaa andis ju Ekrele võimaluse valitsus olla. Mis te tegite? Mitte midagi. Kahekesi ei saanud hakkama sellega, et politseijuhti lahti lasta. Minu eelkäijad vahetasite mingi 4 korda või? Ja keegi lõpuks mitte midagi ei teinud. Et tegelikult seni on ju alati olnud konservatiivsed erakonnad, need, kes on kahe jalaga maa peal ja teevad päris asju, nii nagu Isamaa ehitas viimase juhitava võimsuse Eestisse. Aga täna on seda taset konservatiivse maailmavaatajaks tõesti alla lastud. Aga selle 3 sendi juures, see on täiesti tehta tegelikult. Lihtsalt see maksab ligikaudu 700 miljonit, mis loomulikult tähendab maksutõused. Et ma arvan, et Ossinovski, et ma saan aru, et Isamaa aga raske koalitsioonis olla, tahame makse langetada, aga Ekre tahab siin makse tõsta, et mis sa arvad? Saate ühisele keelele. Kas ma võin vastata sellele? See oli küll küsimus, oli praegu retooriline küsimus Ossinovskile, aga ma saan aru, et see konservatiivide omavaheline solvang oli nüüd selline, et võttis Helmel silma märjaks. Ei võtnud silma märjaks. Esiteks tegime ära teie eest või teie poolt lubatud pensionireformi. Ja väga palju muid asju ka, maksualandused. Aga mis sa oma asjadest ära tegite? Aga ma tahaks selle 3 sendi peale rääkida ikkagi. Jääks elektri hinna juurde tõesti. Eesti Energia müüs aastal 2020 keskmise hinnaga kogu oma elektrimüügi keskmine hind oli 3,4 senti ja oli 20 miljoniga kasumis. Nii et kui keegi tuleb mulle rääkima, et pole võimalik, siis lihtsalt numbrid ei valeta. Nüüd loomulikult on võimalik igal ettevõttel, eriti monopoolsel ettevõttel, eriti suurel
korporatsioonil, kes seda oskab teha, võimalik näidata kõik võimalike erinevaid kulusid. Aga fakt on see, et kui võtta välja tõepoolest CO2 kulu, nii nagu me oleme teinud ettepaneku, kui võtta välja keskkonnatasud, nii nagu me oleme teinud ettepaneku. Kus te võtate selle välja, Narvas või Tallinnas? Ei, me võtame selle, need on ju kõik regulatiivsed kulud. Need on ju kõik regulatiivsed kulud, mis on tehtud, kas mõned on isegi ministri käskirjaga, ei pea tulema Riigikogusse isegi neid määrasid muuta. Aga me oleme seda Mali läks küll kaduma nüüd. Tallinnas või Narvas või Brüsselis? Ei, no kas sa... Ära sega siis, kui ma vastan. Martin Helme, te kaperdate saadet iga kord ja siis teesklete enesest väljumist, et te saaks oma valijale meeldida. Kuidas kõik on võimatu? Ma pean nüüd saama sellele vastata. Te ei pea saama rohkem sõna kui ülejäänud 5 külalist ja nii saates saatesse. Aga ma pean vastama. Ma kutsun teid korrale ja käituma härrasmehelikult. Kes siin nüüd praegu korrale kutsumist vajab? Sina ju. Et ma ju mina teietan teid. Seletan ilusti ära. Miks see kõik jama, mis te räägib? Martin, teie ja veel kord räägin, et see on tehtav, aga las ta jääb. Lähme edasi. Ma nii palju ütleks selle universaalteenuse kohta, et tegelikult see ei ole ju käima läinud. Et väga paljud kõhklevad selles. Ja selle kõige suurem 9% läks üle. Selle kõige suurem probleem on see, et see ei anna ju inimestele kindlust. Me teame oktoobri hinda. Kas see, minister teab täna, mis hind on universaalteenusel novembris? 154 megavatt-tund. Kas see on avalik novembris? Novembris. Kas see on avalikult välja öeldud? Selles suhtes, et konkurentsiamet tegi oma tööd väga professionaalselt. Eesti Energia tahtis oma kasumit suurendada, aga seal tegelikult puudub alus selleks. Mis te olete tähendab, välja öelnud oktoobri hinna, te pole välja öelnud novembri hinda. Kui see nüüd on teie poolt välja öeldud, et see on novembris 154, see siis on see avalikult välja öeldud. Eesti Energia tuli oma taatuse, aga tahtsid kasumit suurendada. Ma tahtsid tähelepanu juhtida sellele, et kui te ütlete, et see 16 peab olema, siis tegelikult Isamaa on ise teinud ettepaneku, et see CO2 komponent tuleks sealt välja võtta. Aga me tegime seda juba. Tegelikult see 5 senti kilovattund kogu selles universaalteenuse hinnas on 7 senti kilovattund tegelikult seda see on rohkem. Väga naudita, aga Jevgeni Ossinovski, mul on lihtne küsimus. Kõik lubavad odavamat või pooltasuta elektrit, miks teie seda ei tee? Sellepärast, et kui asi oleks nii lihtne, et lihtsalt ütleme, et elekter maksab 3 senti ja siis ta maksabki 3 senti, siis uskuge mind, see oleks juba tehtud. Ei ole see kahjuks nii lihtne. Me oleme täna selles olukorras, kus me täna oleme. Energiaturul on keerulised ajad, volatiilsus, turbulentsus, ühelt poolt loomulikult geopoliitiliste riskide tõttu, aga teiselt poolt sellepärast, et just nimelt viimase 10. jooksul me ei ole tegelikult teinud vajalik investeeringuid taastuvenergiasse selleks, et odavamat elektrit täna saada. Praegusel tunnil Eestis on energia tootmine konkurentsitult kõige keskkonda saastavam. Sellest tulenevalt meie see CO2 komponent elektri tootmises on kõige suurem. Nüüd loomulikult lühiajalises perspektiivis ei oleks küsimust ja seda on ka minister kinnitanud, et me oleksime valmis ka seda CO2 hinna komponenti muutma. Sellist ettepanekut on tehtud. Paraku meil ei ole liitlasi Euroopa Liidus selles kontekstis peale Poola, kellel on samamoodi jäänud õigel ajal vajalikud investeeringud tegematest. Kõik teised riigid ütled vabandust, aga viimased 10 aastat on ju teada olnud, et tuleb investeerida taastuvenergia võimsustesse, mida teie olete teinud, te olete munenud selle aja, rääkinud juttu sellest, et võiks sinna minna, aga ühtegi tuuleparki selle aja jooksul rajatud ei ole. No ja nii edasi. Ja nüüd on küsimus selles, kas me praegu täna siin ja lähimate paari aastatel arutame seda jama, millest räägib Helme, mis tegelikult ei ole tehtav ilma, et me läheksime Euroopa Liidust ära või jääksime seal täiesti üksi. Või me tegelikult võtame nüüd selle otsuse vastu, et lühiajaliselt jah, toetame, aitame tarbijaid selle sama toetusega, millest rääkis Järvan, ka teistes valdkondades ja samal ajal tegelikult teeme nüüd need vajalikud otsused ära selleks, et tegelikult lähimate aastatel kiiresti tulla järele, mis puudutab meretuuleparke, maismaatuuleparke ja tegelikult tagada siis selle 10. lõpuks normaalne keskkonnasõbralik ja odav ja varustuskindel elekter. Kristen Michal. Jaa, et mul on Jevgenile ka hea uudis, et jutusaadetes me tõenäoliselt seda jama peame arutama. Seda Martin 3 senti juttu. Aga ma loodan, et keskerakonna ettepaneku, nii et pool koha tarbimisest. Ja tõepoolest selles mõttes on Taavil õigus, et ega jube vähe on vahet tegelikult Martin 3 senti ja Taavi Asa tasuta elektril. Et seda tõepoolest seda vahet on raske märgata isegi siit vaadates. Aga tulles nüüd selle juurde, mida päriselt tehakse ja jutustuudiotest väljapool, siis see, mida nüüd lähiaastatel tehakse, on tõenäoliselt olulised sammud selleks, et taastuvad tuleks. Merealad on vabad, maismaalad ja vaatele selgituseks, et nad olid kinni just riigikaitseliste objektide tõttu. Nüüd on see võimalus, võrgud tegelikult tuleb teha puhtaks fantoomidest
ja tuleb tegelikult jõuda edasi. Ma loodan, järgmise aasta tuleb ka tuumaraport uute juhitavate heitmevabade võimsustega. Et kui me need sammud saame tehtud... Me kõigest sellest hetke pärast räägime, aga kuna ma saan aru, Taavi tahtis rääkida tasuta elektrist, siis mul lihtsalt oleks üks täpsustav küsimus, et kas ma saaksin ka näiteks pool torti tasuta, sest no vaadake inflatsioonilistes tingimustes, ka magusa hinnad on läinud väga kõrgeks ja kui ma toas külmetane veresuhkur langeb, siis oleks abi ka sellest. Ja see ei ole nali. No tõsiselt, jah. No ütleme siis niimoodi, et tort ei ole see, millest ilma milleta ilmtingimata ei saa, aga elekter paraku on see ilma milleta ei saa. Ja riigikassas ja... raha jagub, et seda tasuta jagada. Ja see ei lähe summa mitte väga palju maksma, sellepärast, et väga palju on neid tarbijaid, kes ei tarbi mitte üle selle poole kuu keskmise. Nii et sellega saaks riik kindlasti hakkama ja sellega antakse inimestele kindlus, et minimaalses ulatuses on vajalik elekter inimestele kodudes tagatud. Aga Martin Helme, aga ma ei saa muidugi aru sellest, miks siin mõned poliitikud halvustasid seda vaidlust hinna üle, et see, kas elekter on tasuta 3 senti või 30 senti, see tulebki ja otse saates ja korduvalt. Ja mina tahaks ka öelda, et irvitage siin, kuidas odav elekter on mingi nõme asi ja teie pakute inimestele ainult edaspidi veel suuremat vaesust. Irvitage. 3-sendine elekter on olnud Eestis müügil Eesti Energia poolt. See on olnud, samal aastal on Eesti olnud veel kasumis Eesti Energia. Ja see, mida te räägite, on ju see, et inimestel peabki elu halvem olema. Nüüd, kui sa räägid sellest, et kõik teised riigid on teinud roheinvesteeringuid, ongi. Saksamaa on teinud pööraselt miljardeid roheinvesteeringuid. Kaasiinvesteeringuid. Ei ole. Viimase kümnendi jooksul sulgenud kivisööjaamasid ja selle asjad on kaasijaamasid. Nad on teinud põhimõtteliselt endale paralleelse päikese ja tuule ja nüüd on täiesti põlvili sellega ja avavad sööjaamasid. Kus juures maksavad kinni oma ettevõtjatele CO2 komponenti, nii et see jutt sellest, kuidas Euroopa Liit, me peame Euroopa Liidust välja astuma selle jaoks, et CO2 komponenti kompenseerida, see on täielik jama. Me juba teeme seda ju. Kinni maksame. Küsimus on selles, kas seda on võimalik mitte osta. Aga kuidas te siis saate mulle seletada seda, et osaliselt me tohime kinni maksta, osaliselt me tohime nii palju, kui teie ettepanek on, tohib kinni maksta CO2 komponenti, aga see ettepanek, mis mul on, see on juba Euroopa Liidust välja viskamine. Te ju saate aru, et see on täielik jam. Tõe huvides olgu lihtsalt vahel öeldud, et Scholz pärast tuliseid vaidlusi siiski otsustas pikendada tuumajaamade. Absoluutselt, nüüd on. Aga ma tahan öelda, et see, mida viimase 10 aasta jooksul nii Saksamaal kui paljudes teistes Euroopa riikides tehti, rohepöörde sildi ajal hakkad tegema kahte asja. Kivisöö asemel põletama gaasi ja kivisöö asemel põletama puitu. Ja need mõlemad otsused tegelikult ei ole see, mis päriselt pikaajaliselt on vajalik ja mõistlik. Nüüd aga see, siis ei ole niimoodi, et poolakad on rumalad olnud. Ja absoluutselt ma ei olegi seda öelnud. Just ütlesid. Me oleme nendega koos. Nüüd küsimus on selles, mis, et kas on võimalik praegus kriisi olukorras toetada oma tarbijad. Muidugi on seda võimalik teha, seda on vajalik teha, seda on tehtud. Me võime teoreetiliselt vaielda selle üle, kas kõige mõistlikum viis on nii, nagu valitsus täna teeb või mõni muu opositsiooni ettepanek. Küsimus on selles, kas on lihtsalt võimalik lõpetada need regulatiivsed reeglid, mis täna energiaturul kehtivad. Seda ei ole võimalik teha ühepoolselt. Ei ole. Kompenseerida loomulikult on võimalik. Nüüd küsimus on milles, kas me oleme vastu selle, et elekter oleks odavam? Ei ole vastu, aga selleks, et elekter oleks taas keskmisel hinnal, mis ta oli eelmisel kümnendil, selleks on vaja täna teha tarku pikaajalisi otsuseid, mitte tegeleda populismiga. Kristjan Järvan. Enne kui nende pikaajaliste otsuste juurde jõuame, hästi lühikesed repliigid Kristjan Järvanilt ja Kristi Mihal. Ma tahakski rääkida sellest pikaajalisest asjast rääkida, sest tegelikult ma, head sõbrad, ma pean teie juurde väga halbade uudistega tulema. Et kui meil täna on kuskil võimsus põlevkivi jaamadel 1200 megavatti headel päevadel, siis aastaks 2030 tegelikult meil kukub mitu blokki ära. Nad on lihtsalt oma eluajad täiesti lõpuni elanud ja sealt üle. Ja meil jääb liiga kaudu 600 megavattundi. Aga siis me ka enam põlevkivist elektrit ei pidanud tootma, kui ma valitsuse nii-öelda juhis. Selles suhtes tegelikult põlevkivi peab jääma Eesti energeetika portfelli ja nüüd ongi see küsimus, et kõik need jaamad, mida me ehitame hakkama, need liivi tuulepargid või vahet ei ole, need on seal 10+ ajaraamis. Ja ainuke asi, mis on reaalselt kiiresti tehtav, on Auvere 2 tegelikult. Seal kohe võib rääkida... Uus põlevkivi jaam ikkagi või? Täpselt nii, sellepärast, et meil nii palju võimsus kaab ära ja tegelikult Kui palju raha peaks kulutama, et uus Auvere 1 oli kuskil 600 miljonit. Nüüd on see oluline küsimus siin, et kui meil on see õiglase ülemineku fond, mis on siin 300 miljonit, et kui me teeme uue jaama, siis peaks tagasi maksma.
aga selles suhtes, et saab renoveerida põhimõtteliselt vanu blokke ja tegelikult selle Auvere kahe ära tegema. Sest see on kõige kiirem viis, kuidas me tekitame siia piirkonda uut juhitavat võimsust ja roheenergeetikat ei saa teha ilma juhitava võimsuseta. Kui saate teine pommuudis on nüüd kõlanud, ma lihtsalt tahan küsida, et kas sama firma ja sama tehnoloogia? Ma arvan, et me oleme väga palju sellest õppinud ja täna praegune see Auvere remont on tegelikult see, mis te, kui neid põhimõttelise asju, neid soojusvaheteid, mida seni pidi välja lõikama minema, tegelikult seal disain muutub ja tegelikult Auvere 2 tuleb kindlalt parem. Lahendame siis selle küsimuse nüüd koalitsiooni sees ära, et ka Jevgeni Ossinovski, kas me peaksime investeerima uutesse põlevkivi võimsustesse? Loomulikult mitte. See sama miljard, mida tuleks tõenäoliselt vähemalt miljard, mis sellesse tuleks investeerida, tuleb maksumakse taskust, nii nagu tuli ka eelmise Auvere jaama oma. Kui me oleksime selle sama raha kasutanud selleks, et investeerida taastuvenergiasse, me oleksime täna olukorras, kus meie elektri hind oleks selline, nagu ta on soomlastel ja rootslastel, mis tähendab seda, et enamikel tundidel alla selle mainitud 3 senti. Vahepeal 4000. Aitäh, Kristen Michal, kas me peaksime investeerima uude põlevkivi võimsusse? Me peaks stuudios kõigult kokku leppima, kas tõstame kätt või räägime vahele. See on minu arust esimene märkus. Teine on see, et ma tahtsin märkuse teha Martini jutule, et ma meenutan, et aastal 2020 oli keskkonnaminister ja oli rahandusminister ja keskkonnaminister kirjutas rahandusministrile, kus ta ütles, et CO2 süsteemist väljumine A ei ole mõistlik ja B ei ole ka tehtav Euroopa Liidust lahkumata. Keskkonnaminister, kes kirjutas, oli Rene Kokk, kirja rahandusminister, kes sai, oli Martin Helme. Selline kirjavahetus on olemas, see on ERR-is ka olemas. Et tegelikult EKRE on teadnud juba mitu aastat, et see, mis nad ajavad, on üks kahest kas vale või B soov Euroopa Liidust lahkuda. See on esimene märkus. Teine märkus nüüd sellele Järvani jutule, et noh, ma ei tea, Isamas võibolla sees on parts monumentaalse kujuga. Meie olime samal ajal valitsuses ka juhuslikult, kui see Auvere jaam ehitati just varustuskindluse põhimõtetes ja ajalugu ei alanud Juhan Partsist ja lõppega temaga. Aga vaat sellega ma nõus ei ole, et ma ei usu ka, et arukad inimesed, et tuuleparke ja rohelist võimsust peaks rajama kümnendi. Ma väidan, et kiirema tegutsemisega on see 2, 3, 4 aastat. Ja vaadaks, selles nüüd on nagu vahe. Kui valitsuses või kuskil poliitilistes debattides keegi ütleb, et me peame tegema uut põlevkivi jaama, siis küsige neilt, aga mis on viga nendel puhastel odavatel, mida saab vähem pakkumistelt juba 1,9 sendi kuni 3,5 sendiga garanteeritult. Et tegelikult ei olegi midagi viga. See lihtsalt on poos ja võibolla arusaamatus sellest süsteemist. Ja Martin, mul on ettepanek, et klaariks selle Euroopa Liidu asja ühe lausega ära ja siis läheks põlevkivi jaama juurde. Esiteks see kiri, millest Kristen räägib, loomulikult näitab minu ettenägelikust. Me teadsime juba mitu aastat tagasi, et see kahe süsteem on täiesti pekkis süsteem. Aga teiseks ma tahan öelda ka seda, et tänaseks päevaks on ju põhimõtteliselt seda regulatsiooni väga palju muudetud. Euroopa Komisjon on öelnud kõigile, tehke CO2 rahaga, mis tahate, et aidata praeguses energiakriisis ettevõtted ja inimesi. Ja me oleme korduvalt andnud ka EKRE-le materjali vabandama. Me oleme andnud EKRE-le materjalid selle kohta, et Euroopa Liidu reeglitega selle vastavuses ei ole. Nii ja teiseks. Kõik, peaaegu kõik teised riigid Euroopas, väljaretud Eesti ja Taani, kasutavad CO2 raha, et neid kõik võimalike kompensatsioonimehanisme teha. Nii et tulla rääkima, et see ei ole võimalik, lihtsalt ei vasta tõele. Martin ei vastanud ühelegi minu küsimusele. Ei, kuidas ma ei vastanud? Kas oli varud selle Euroopa Liidust lahkumisega, mida te inkrimineerite? Ei pea lahkuma, loomulikult ei pea lahkuma, tuleb oma enda huvidest seista. Ja nüüd ma tahan öelda, mis puudutab nendesse Eesti energiajaamadesse. Täpsemalt öeldes on seal 1300 megavatti võimsust, mitte 1200, aga hea küll, see sõltub sellest, mis ei ole või on remontis. Seal seisab praegu 3 plokki, mis on täiesti töövõimelised plokid, aga mis on seisma pandud, sellepärast, et Euroopa regulatsioon ütleb, et nad ei tohi töötada. Need 3 plokki on 1., 2. ja 7. Kui need käima panna, 500 megavatti on kohe. See on mõne nädala ja küll võibolla mõne kuu töö, et need käima panna. Ja ei ole vaja hakata miljardi eest uut Auvere ehitama. Ei ole vaja. Jaa, Taaveas. Jaa, no mina saan aru, et ega tänane valitsus saabki ainult tulla saatesse halbade pommuudistega, mis energeetikud puudutavad. Et see on juba selline muster. See Auvere on siis halb uudis uus või?
Mis puudutab, ma ei räägi, mitte Auvere ei ole, halb uudis, eks ole, laiali publikule on see, et vanad jaamad hakkavad otsa saama, aga jõuame jällegi sinna, mis on meie ettepanek, et hakkame... Kus see uudis on? Kas energeetika minister aastat ei tea seda või? Aga see on meie ettepanek olnud, et hakkame renoveerima neid, mis hakkavad vanaks jääma ja me peamegi seda tegema, sest meil ei ole alternatiivi. Seda tulebki teha. Ja mis puudutab seda CO-d, siis siin on Saksamaa õnneks meil uksed lahti teinud, sest Saksamaa taotles riigiabi erandit, sai selle ja ma ei näe ühtegi põhjust, miks teised riigid nüüd tagantjärgi või ei peaks nüüd hakkama samamoodi käituma, sest ühele kõige suuremale Euroopa riigile see erand lubati. Ja mis puudutab nüüd siin toetamist, siis jah, alustasite kodutarbijatest jah, aga me ütlesime kohe, et tuleb ka ettevõtteid hakata toetama. Nüüd siis arutame seda, kuidas mikro- ja väike ettevõtteid toetada. Järgmine samm on, mida Euroopas on juba lubatud toetada, on keskmised ettevõtted. Selle vastu te ka siiamaani vaidlete. Ma arvan, et läheb mõni kuu mööda ja tegelikult ka valitsus on sunnitud hakkama toetama ka keskmised ettevõtted. Ja vähe sellest, ühel hetkel tuleb hakata toetama ka suuri ettevõtteid. Lühikesed repliigid, alustame Ossinovskist. Loomulikult teoreetiliselt on võimalik langetada otsus, et investeerida nii oma energia kui raha põlevkivi elektri tootmisesse. Seda on võimalik teha, aga see on rumal otsus. Rumal otsus sellepärast, et põlevkivi energia, kui me vaatame täna tema oma hinda selles regulatiivses keskkonnas, kus me opereerime, ta on kallis elekter. Odav elekter on meil olnud siis, kui me oleme saanud tegelikult kasutada odavat taastuvelektrit teiste riikide oma. Nüüd selleks, et me selles puudujäägi olukorras saaksime oma tarbijatele pakkuda varustuskindlat ja keskkonnasõbralikku ja odavat elektrit järgneva 5 aasta pärast ja siis edaspidi, me peaksime täna suunama kogu oma jõu sellesse, et me tegelikult kütusevabasid Siin on probleem selles, et tegelikult ei saada roheenergeetika probleemist aru. Ja see suur probleem on selles, et kui päikest on, kui tuult on kõik hästi. Ja isegi nii hästi, et kui meil seda tootmisvõimsust on nii palju, siis tegelikult turul läheb hind tõesti nulli ja tegelikult need roheenergeetikud ei teeni oma raha tagasi. Aga siis, kui tuul ei põhu, me räägime veebruaris, kus on kõrg õhkond kogu piirkonnas, siis ei ole mitte ainult meile ei ole seda tuuleenergiat, vaid ei ole ka teistel riikidel seda tuuleenergiat, mis tähendab, et meil on kriitilise tähtsusega omada juhitavat võimsust ja siin ongi nüüd kaks võimalust. Kas me teeme põlevkivijaama või me teeme siis tuumajaama? Põlevkivijaama me saame palju kiiremini valmis, tuumajaam, ma arvan, seda tuleb kindlasti pikemas perspektiivis tõesti mõelda. Kristi Mihal, lühidalt kõigepealt sellele Martini jutule, et just kui kuskil oleks CO raha, mida ei kasutataks toetuste jaoks ja teised riigid kasutavad, CO2 raha kasutatakse Eestis kõik ära, riigieelarvest kõik kasutatakse ära, isegi miinuses on. Ma tean, kuidas sa peaksid teadma, see on esiteks. Sellepärast teile meeldiseks seda saada ju. Teiseks põlevkivi puhul. Põlevkivil on Eestis roll olemas. Seda, et katlad vananevad, noh, veel kord Taavile, ma loodan, ta teeskes üllatus, see ei saa üllatus olla. Katlade vananemine on teada ja tegelikult seda, et neid tulebki töös hoida seni, kuni on vaja neid juhitavad võimsused aru saada. Kolmandaks, 26. aastast võibolla varem oleme Mandri Euroopa võrgus, uued võrgud annavad uued võimalused suuremad, aga juhitavad võimsus on igal juhul vaja, et see, et keegi tuleb energeetika saatesse ja hakkab rääkima, et noh, et ühel päeval päike ei paista ja tuule ei puhu, on vaja juhitavad võimsusi, selle oleks siin enne saadet ära rääkida tegelikult, eks ju kollegil öeldes. Aga mis siis räägid ainult roheenergeetikast? Ma tuletan meelde, et koalitsioon te seisate siin. Ei, no jah, aga ütleme nii, et rumalus iga ei ole vaja rääkida, eks ju. Mõlemaid on vaja, tuumapoole tegelikult raportid tehakse. Ma loodan, et vastus tuleb positiivne, elame näeme. Ja teiste asjadega tuleb ka kiiremini liikuda, mitte rääkida, et noh, et valitsus teeb kõik, et rohe uued võimsused tulevad 10 aasta pärast. Siis tegelikult tuleks ametist. Hästi, teeme ühe mängu, mul on ettepanek. Teeme sellise mängu, kus saab tõsta kätt, sest et te olete näidanud, te suudate seda väga hästi teha. Ja tõstke palun siis käsi püsti, kui te arvate, et Eesti peaks saama endale tuumajaama, sest et noh, uuringud on tehtud. Martin toetab, Isamaa toetab, Reform Kesk. Taavi. Jevgeni on ainus, kes vastu. Ma küsin, Martin, mida riik peaks selles protsessis tegema nii, et noh, suure tõenäosusega sünnib mingi koostööprojekt, ma kujutan, et erasektor koos riigiga.
loodetavasti majandus- no, ärme, äri, minu arust ärimudel ei ole kõige esimene järjekord , kõige esimene järjekord . ma just tahtsin öelda , et nad ära ei soperda . ja noh , kui siis sinna vaatate , kõik suudavad ära soperdada , aga esimene asi on , meil peab olema regulatiivne raamistik , mida meil täna ei ole . See peab olema niisugune raamistik , mis ei tee ühe tuumajaama ehitamist maailma kõige kallimaks ja ei võta aega 40 aastat . Teiseks , meil peavad olema koolitatud inimesed , mida täna juba tuleks hakata saatma nendesse riikidesse , kus on see oskusteave olemas ja siis loomulikult peab see olema tegelikult enamusosalusega riigifirma , sest et nii suurt ja nii kallist ja nii strateegilist olulist objekti me ei saa teha ainult erasektoris . Aga sellega tuleks täna juba alustada , sest et tõepoolest meie põlevkivijaamad võivad veel vastu pidada 10-15 aastat , aga kui me ei taha just uut hakata ehitama , siis kuskil 40-ndateks on vaja meil mingit uut asja asemele , mis on tõepoolest juhitav võimsus . Taavi Aas , pigem siis ikkagi tuumajaam kui uus põlevkivijaam või ? Nii kauaks , kuni meil ei ole tuumajaama , on meil vaja neid põlevkivijaamu . 2035. aastaks võiks juba selle jaama seda renoveerida . Kõige paremal juhul me saame endale tuumajaama 2035 , jah , komisjoni raport ütles , et äkki saab mõni aasta varem , aga pigem vaadates seda diskussiooni , mis kindlasti tuumajaamaga kaasa tuleb , kõiki neid uuringuid , siis pigem on see aasta 2035 või hiljem . Nii et meil on veel põlevkivienergeetikat väga pikaks ajaks ja loomulikult siin ei tohi üldse mitte alatähtsustada seda , et see teema tuleb ka ühiskonnas selgeks rääkida , et meie siin võime kätt tõsta ja toetada , aga tegelikult sellest peab ka lihtne inimene aru saama , mis on need ohud ja mis on need võimalused . Aga selleks , et seda diskussiooni alustada , vaat selleks ongi vaja tegelikult kõigepealt ära teha see komisjoni töö ja saada ka riigi seisukoha või riigi poolt aru , mida meil üldse on tarvis selleks , et tuumajaama ehitada . Ja ega siin on ka tuumaenergeetika on niivõrd reguleeritud protsess , et me peame ka väljapoole tõestama , et me oleme üldse võimelised tuumajaamaga ümber käima , et me oleme võimelised teda pidama . aga mulle tundub , et alustuseks teatav nii-öelda paradigma muutus , nagu seda armastatakse öelda , on juba toimunud , sest kui ikkagi viiest parlamendierakonnast nelja esindajat tõstavad käe , et Eesti tulevik on tuumaenergia päralt , siis Andres parandab mind , aga mulle tundub , et Eestis on midagi muutunud . No Kristen Michal , on see lihtsalt pelgalt selline tore intellektuaalne arutelu , sest see kõik on nii kaugel , nii pika aja pärast ja ma saan aru , et seda konkreetset reaktorit pole veel tööski , mida me justkui piilume . No see konkreetne reaktor saab töösse esimene aastal 2028, mida täna piilutakse ja neid Eestisse on planeeritud või vähemalt arutatud 2-4. Et see tegelikult kataks Eesti , noh , Eesti võrk ei ole väga suur , eks ju , kataks ka selle nii-öelda vajaduse ja selle riski juhuks , kui midagi peaks võrguühendustes juhtuma . mis see maksma läheks , 2-4 sellist reaktorit ? Noh , eks ettevõtjad ise arvutavad , aga ütleme nii , et räägime hinnast , et täna nad arvavad , et nad suudavad umbes 55-60 euroga tegelikult megavati kohta pakkuda seda teenust . Et see on see , mis tarbijate ettevõtlus tegelikult huvitab . oota , luba ma lõpetan ära . Taavi on selles samas komisjonis , kus me omal ajal otsustasime , et seda oleks vaja teha teadmiste baasilt , mitte teadmatuse baasilt ja nii ongi kokku lepitud . Täna ei ole midagi salajas , see kõik on Keskkonnaministeeriumi veebis üleval , käib töö , tehakse raporteid , ajakava on üleval , kõik on detailsed ja noh , tegelikult täna on ikkagi hoiak ettevõtjate poolt siinsamas AK-ski mõni päev tagasi oli ettevõtjate poolt see hoiak , kes seda ajavad , see Fermi Energia , et nemad oleks valmis aastaks 31 juba tegelikult selle tootmisega alustama . Et see tegelikult tähendab jälle sedasama , mida me räägime ka juhitamatute võimsuste puhul ehk siis tuulikute kõige muu puhul , et riik peaks tegema maksimumi , et tee pealt teest ära saada , et tuumaseadusandlus on inimesed , mida Martin mainis , neid tuleb harida , tuleb teistest ülikoolidest otsida ja kõige olulisem , mida küsitakse , ÜRO rahvusvahelised energiaagentuurid küsivad kohta ja kuhu lähevad need kasutatud tuumakütuse ladestused . Teate , kuhu ? Aiman , aga ei, kindlasti me saates seda uudist ei tee . Enne kui me ma mõtlesin , et teeks sedapidi , et enne kui me Jevgenil laseme rääkida , kuidas see kõik ei vasta tõele , kuulaks Järvani ära . No teeme nii . Ja ühesõnaga , kuna ettevõtlusministri alla kuulub ka tehniline järelevalve , kes tegelikult just siin eelnevatel nädalatel käis Jaapanis tutvumas selle tuumaenergeetikaga , et kuidas üldse seda reguleerida ja tõepoolest nii nagu Michal ütles , et 2028 saab seal esimene valmis . Me ei taha olla esimene tüüp , kes hakkab uut reaktorit katsetama , kui me midagi varem ei ole teinud . ja ma arvan , et siin on oluline asi , just paar tundi tagasi tuli ju Soomest meile uudis ,
et tegelikult sealne reaktor, mis et see läks katki ja mis seal, ma arvan, et tehti strateegiline viga, see tehti väga suur, see tehti 1600 megavatti ja tegelikult tõepoolest Eestis ole mõistlik riskihalduse mõttes pigem mitu väiksemat, aga ma arvan, et me ei räägi nendest 300 megavattistest, me räägime siin 500-600. Ja mis on oluline argument siin veel juures, on see, et kui tea, me just massiimmigratsiooni siia ei taha, siis tegelikult lisandväärtus inimese kohta peab kasvama ja kui me vaatame klassikalised graafikuid, siis majandus ehk SKP inimese kohta on kõige suurem just nendes riikides, kus elektri tootmine on kõige suurem. Ja loomulikult tuumajamad ka, tõepoolest Ossinovski. Ma kahtlustan, et Jevgeni Ossinovski tahab meil nüüd tuju ära rikkuda ja öelda, et miks see tuumajam ikka lihtsalt, hea lahendus. Lõpulause on see, et infrastruktuuri on rohkem vaja, tootmist on rohkem vaja, siis areneb ka majandus. Ja punkt üks, ma ei ole tuumaenergia vastane ja selles mõttes pean väga mõistlikuks, et need riigid, kes on omavad vastavad kompetentsi ja kogemus tuumaenergia haldamisel, võiksid seda edasi teha ja see on süsiniku neutraalse energeetika teel üks oluline lahendus. Sotsiaaldemokraatlik erakond ja mina sealulgas ei toeta Eestisse tuumajaama rajamist just samadel põhjustel, millest rääkis nii Martin kui Kristjan. Meil ei ole neid oskusi, meil ei ole seda seadusandlust, meil ei ole tegelikult seda eraldi tuumaametit. See on rahvusvahelist väga reguleeritud valdkond, kus tuleb riigile endal leida lahendus jäätmete nii lühiajaliseks kui ka pikaajaliseks hoiustamiseks. Vaatame, kui palju, kui kaua tegid seda soomlased ja kui palju see maksma läks. Vaatame seda, kui palju on siis kasutust maha läinud tuumajaamade siis sulgemise periood, kui palju need kulud on maksma läinud, kui palju need on läinud üle eelarve ja langenud tegelikult avaliku sektori kaela. Et ilmselgelt see on avalikule sektori väga kulukas ettevõtmine ja nüüd me peame küsima, mille nimel me seda teeme. Selleks, et 600 või 1000 megavatti juhitavat võimsust. Mina ütlen, et selleks on palju paremaid, odavamaid ja kindlamaid alternatiive, kui minna panustada praegu väga palju. Nagu näiteks. Kui me põlevkivi ei taha ja tuumajaama ehitada ei oska, et kust siis see juhitav võimsus tuleb? Kui me võtame, ehitame välja 3 mere tuuleparkis, meil on 60% tundidest umbes on energia üle. Aga tuulevaik selle öelda? Üks hetk me räägime siiski süsteemsest, et jah, et keegi kuskil teab, et on aega. Ja, aga sellele küsimusele peab ka Jevgeni ju vastus olema. Ma vastangi. Ma lihtsalt enne ütlen süsteemse vastuse ka, et 60% tundidest on ülejääk, see tähendab seda, et need tunnid, mis me peame kompenseerima, kus meil puudu jääk on umbes 40% tundidest. Esiteks me teeme osaliselt seda ühendustest, ehk siis võtame teistelt, nii nagu meie selle ülejäägi müüme teistele. Kui me võtame üle-euroopalise tuuleenergia, täna on 15% tuuleenergia megavattist on kindlad megavattid. Igal hetkel on 15% võimsust igal juhul olemas ja see protsent aja jooksul tõuseb. Ja nüüd, mis me teeme siis puudujäägiga? Esiteks on salvestusvõimsused, millest on juba suur hulk on siis arendamisel. Kindlasti lähima kümnendi jooksul tuleb neid juurde. Seda esiteks. Noh, vesinikus ma veel ei räägigi, see avab veel täiesti uued võimalused on ju sinna, aga seda me veel sellest ma ei räägi. Et pumphüdra siis akkumulatsiooni jaam on juba tegemisel. Väga väike võimsus. Aga teiseks kahtlemata, mina ei ütle seda, et me peaksime põlevkivi jaama täna kinni paneme maha saagima ära viskama. Kindlasti mitte, et nendel tundidel, kui meil on vaja ka aastal 2035 ja 2040, on vaja tippukoormust katta, paneme selle jaama tööle. Absoluutselt ei ole mingit küsimust. Ja siis on küsimus, mida on arutatud, et meil põhimõtteliselt peaks jääma ka kliimaneutraalses senaariumis üks juhitav näiteks biogaasi elektrijaam, 300-400 megavatti, mis katab selle asja ära. Aitäh. Ja tegelikult... Aitäh, Jevgeni! Sellest lähtud läbi, ma küsin. On vastamata... Jube pikaks läheb. Jah, on vastamata jäänud lihtsalt see küsimus, et miks me peaksime tuumajaamale nii palju energiat kulutama. See, kui pööraselt kallis see kõik on, see on kordades kallim kui ükskõik, milline teine lahendus... Võrreldes tuumajaamaga. Kordades kallim kui tuumajaam ja usaldusväärne ei ole ta ikkagi lõpuks. Nii et seda sa ei ütle. Noh, mina ütleks kõige selle jutu peale, mis meil täna siit jookseb läbi. Ma imestan, eriti kui ma kuulan siin, Jevgeni, sellist isaliku dotseerivat poosi. Te olete kõik tuksikeerand, see hüsteeriliselt kõrge hind on ju teie poliitika tulemus ja te veel irvitate inimestele näkku, et nii hakkabki olema. Martin, viis minutit teile saadet. Sa räägi lugupeetud Järvanile ja tema Juhan Partsile. Just, ja siis irvitate inimestele, kes ütlevad, et meie tahame, et oleks odavam. Ma räägin. Et see ongi see valik inimestel, kas nad kuulavad dotseerivat targutamist ja sinu oma isa ütleb, et hind on nii kõrge, et piinlik on raha vastu võtta. Sa ju tegelikult... Martin! Ja siis seletate, kuidas
odavamalt ei peagi saama. Teie igatahes ei kavatsete seda teha. See on väga kaval taktika. 5 minutit enne saate lõppu tõmmata selline saak käima, kus kõik teavad, et keegi ei jõua enam sellega vaielda. Ei, no, vabandust, aga lühikesed repliigid nüüd. Aga tõepoolest, no, sa tegelikult ju kuulasid, nii et sa lihtsalt oled praegu pahatahtlik. Küsimus on selles, et ma ütlesin selgelt, et viimase kümnendi jooksul me oleme täna jõudnud sinna, kus me oleme jõudnud selle tõttu, et viimase kümnendi jooksul me ei ole teinud õigeid otsuseid, investeeringu otsuseid taastuvenergiasse ja kui me järgmise kümnendi jooksul ka tegeleme, kas 3-sendise elektripopulismiga või tuumajaamate või muud asjadega, mis tulevad üle järgmisel kümnendil või üldse ei tule. Jevgeni, sinu lahendus on teha veel rohkem seda, mis meid siia kriisi on toonud. See on ju sinu lahendus. Ei ole vastupidi. Veel rohkem seda, mis kriisi on toonud. Vabandust, vaati võitkas. Seda, mida viimasel kümnendil ei tehtud. Aitäh, see oli erakordselt põnev, aga meil kipub täna vähemalt 5-3 saate juhti olema. Taavi Aas tahtis nüüd oma lõigu sisse. Jaa, ma tahtsin öelda, et miks ei ole 10 aastat tehtud. Siin oli varem juba juttu sellest, et tegelikult meil olid riigikaitselised piirangud. Ja viimased valitsused on tegelenud sellega, et need piirangud maha saada ja et me saaks hakata arendama ka tuuleparke nii maismaal kui samamoodi ka mere. Nüüd, mis puudutab seda tuumajaama, siis siin ikkagi räägitakse tuumajaamast kuni 300 megavatti. Et sealt üle sellest me pigem ei räägi ja sellepärast räägitakse ka sellest, et neid peaks olema siis selle 1200 megavatti katmiseks kuni 4 tükki. Nii et see on see põhjus, et nüüd natuke minister läks siin liiga suurtesse numbritesse, aga jah, tuuma võtab aega ja selle tõttu on meil enne tuumat vaja kindlasti ka põlevkivi jaama. Kristen Michal. Jah, et ma natukene võtaks Jevgenit kaitsta, et ega nüüd Jevgeni poliitika ja üksi ei ole suutnud maailma hukuni viia. Et isegi kui väga pingutaks, et noh, meid on ikka tänases olukorda toonud pigem see, et juba aega on olnud energiahind odav, seda on saadud seda sellisel, kui ei ole peetud probleemiks ja teiselt küll see, mida Taavi ka kirjeldab, et meil on olnud riigikaitselised huvid, me kõik oleme nõus, need on olulised ja tegelikult need on pärssinud võib-olla majanduses mingit arengute tegemist. Täna see võimalus nüüd avaneb, merealad, maismaalad saavad vabaks, nii et selles mõttes see kõik on, aga mulle nagu see debatis tuleb alati tähelepanu seda, et noh, nagu Jevgeni kirjeldab tabureti, mis seisaks nagu ühel jalal, eks ju, ja Martin kirjutab tabureti selle teisel jalal. Energeetika on suur süsteem, siin on nii juhitamatud võimsused, mis tagavad puhta ja odava ja tegelikult on vaja ka juhitavaid, mis tagavad. Aga ta ei ole odav. See, mida Jevgeni kirjeldab, need tehnoloogiad, nende hinnad, tõenäoliselt on üks 3 korda kallimad vähemalt praeguse seisuga kui tuumajaama hind. Noh, ühiku kohta. See on praegused teadmised. Meil on saade praktiselt läbi. Minister Järv on 1 ja 2, mida homme tööle minnes tegema hakata, et Eesti energia talv ei tuleks väga külm ja murelik. Ja loomulikult me laiendame tegelikult universaalteenust. Tegelikult siin sai vastu võetud, et mikroväike ettevõtted. Et kohalikule omavalitsustele laiendada. Aga reaalselt Eesti vajab juhitavaid võimsuse juurde. Ja seal on ainult 2 võimalust. Põlevkivi või tuumajaam. Roheenergeetika üksinda ei ela, sellepärast et ka teistes riikides, kus see plaan on nii-öelda importida, ka neil on samal ajal elekter läinud, kui meil on läinud. Meil on vaja juhitavaid võimsusi. Põlevkivi on kiirem, tuumaenergia aeglasem. Nii, aga kas Taavi Aas nüüd saate lõpuks ulatab koalitsioonile sõbrakäe? Miks? No ma ei tea, siin käidi välja sammud, mida tuleks kohe ära lahendada. Taavi ära, räägi sellest. Mina oletan saatejuhtidele sõbraga, see universaalteenus on läbikukkumine, inimesed näevad seda oma arvetel järgnevatel kuudel. Sellega te küll nagu ei, minu meelest ei tohiks isegi minna kuskil välja kiitlema. No. Aga naudi börsihinda siis. Ja. Börsihind ongi ju sama suur, kui teie universaalteenus. See läbikukkumine ongi ju. Sellel kuul on olnud börsihind korduvalt märgatavalt odavab kui universaalteenus hind. Aitäh, Kristi Michal. Lühidalt 3 asja, mida on vaja teha selleks, et võtta Eesti energeetikas pidurid maha. Me oleme rääkinud 10 aastat tuuleparkidest, mis eksisteerivad ainult paperil. Planeerimisprotsess selliseks, nagu oleks sõja aeg. Võrgud puhtaks ja võrgud suureks, ehk fantoomid võrgust välja, võrgu arendusse raha. Ja ma arvan, selged valikud, mida siis täpselt tehakse nüüd lähemate aastate. Kas seda päriselt tehakse? Kui ma räägin arendajatega, siis öeldakse, et võin öelda, et 2 esimese asjaga juba tegeletakse. Sellel ajal, kui Martin räägib 3-sendist ja Taavi tasutast, me juba tegeleme ja see 3. tuleb nende 2 eelmise tulemus.
meie saateaeg on täiesti lootusetult läbi. Soovime siis sisukaid arutelusid energeetika tuleviku teemal ja et need ühe jalaga taburetid ka vähemalt aruteluks kokku saaksid. Ja huvitav oleks ikkagi näha, et järgmise 10 aasta jooksul mõni nendest suurtest energiaprojektidest ka teoks tehakse. Aitäh saate kõikidele külalistele, aitäh vaatajatele, et olite meiega. Esimene stuudio on tagasi homme. Selleks.